Bonjour les amis rétro gamers. Je voulais vous présenter ma console Switch que j'ai achetée en occasion. On est en 2025, donc voilà, c'est une Switch d'occasion. C'est la Lite. Donc je voulais vous montrer le premier jeu que j'ai joué. C'était Rally, Art of Rally. Le premier que j'ai joué, que j'ai loué à ma médiathèque. Donc il est génial. Mais aujourd'hui, je voulais vous présenter mon deuxième jeu que mes neveux m'ont prêté. Sonic. Alors c'est Team Sonic Racing. Voilà, c'est un super jeu de voiture avec des sensations superbes au niveau de la vitesse, je trouve. Et c'est un jeu Sega. Donc c'est un jeu Sega qui tourne sur Nintendo Switch. Donc à l'époque, ils étaient concurrents, les Sega et Nintendo. Mais là, voilà, ça a été vendu à... La franchise a été vendue à Nintendo. Voilà. Donc je vais démarrer la console Switch pour vous montrer. Là, je vous montre rapidement. J'ai inséré le jeu déjà, la carte est insérée. J'ai démarré le jeu déjà tout à l'heure. Il est vraiment génial le jeu. Il y a les petits anneaux comme dans Sonic the Hedgehog. Voilà, vous voyez, c'est très fluide. C'est très fluide. Et il y a énormément de... C'est comme Mario Kart, il y a des cubes avec des points d'interrogation, je crois. Et ça permet d'envoyer des requêtes ou d'accélérer, vous voyez, hop, sur les flèches, vous accélérez, la sensation est magnifique. Voilà les amis, c'est ma première vidéo, grosse vidéo, on va dire rétro gaming, de ma chaîne jeux vidéo, technologie et jardinage. Donc la partie jeux vidéo. Donc euh, likez-moi, faites-moi un pouce pour me donner du courage et puis comme ça je vous mettrai des vidéos chaque semaine. Je ferai un test. Je ferai un test d'un jeu à peu près toutes les semaines. Je vais essayer de faire ça toutes les semaines. Voilà, de la Switch, Switch Lite. Voilà, bon bah je vous souhaite un bon week-end et à la prochaine. Ciao.